Al amanecer, la niebla todavía dormía sobre los manglares cuando un tigre solitario surgió entre raíces negras, avanzando como si ya conociera el peligro que tenía delante. No caminaba solo por hambre, sino por necesidad. La estación seca había empujado a presas, rivales y depredadores hacia la misma franja estrecha de supervivencia. Cada paso se hundía en el barro tibio y cada olor en el aire contaba la misma historia. Allí, en aquel delta, nadie sobrevivía sin invadir el territorio de otro. A la distancia el agua parecía tranquila, casi inmóvil, pero el silencio de ese río era el tipo de silencio que escondía emboscadas vivas. Los cocodrilos de ese brazo del delta no necesitaban perseguir nada. Les bastaba esperar, invisibles, hasta que el hambre de alguien cometiera un error. El tigre se detuvo en el borde de la orilla y leyó la corriente con la paciencia de un cazador que sabía que, esta vez, él también podía ser la presa. Detrás de él no había un regreso fácil. El olor de otro macho marcaba la selva, y quedarse allí significaba una pelea todavía peor antes del anochecer. La elección era brutal y simple: enfrentar dientes en la selva o dientes en el agua. Avanzó un paso más, y el barro de la orilla cedió bajo el peso de su cuerpo, como si el propio suelo intentara advertirle que retrocediera. Pero no retrocedió. El agua tocó sus patas delanteras, demasiado fría para aquel calor, y una secuencia de círculos se extendió como una señal para todo lo que acechaba bajo la superficie. No llegó ningún sonido desde la orilla opuesta. Ningún pájaro gritó. Ningún mono delató movimiento. Solo el río observaba. Entró hasta la altura del pecho, empujando la corriente con la fuerza de sus hombros, como quien atraviesa un lugar que no fue hecho para tener testigos. Fue entonces cuando apareció la primera ondulación equivocada, demasiado larga para ser corriente, demasiado lenta para ser un tronco. El tigre se quedó inmóvil durante medio segundo, y en ese único instante el río pareció contener la respiración con él. Entonces llegó el ataque. Una mandíbula salió del agua apuntando a su pata trasera, rápida y brutal, pero solo encontró espuma y vacío cuando el tigre giró el cuerpo en el último segundo. El desvío salvó el hueso, pero no la piel. Las escamas rozaron garras y carne, dejando una línea roja justo por encima del agua. Rugió, no para intimidar, sino por dolor y furia, y el sonido atravesó el delta como un trueno atrapado entre árboles. El rugido no espantó al río, solo llamó a más ojos hacia la superficie. Había más de un cocodrilo allí, y ahora todos sabían exactamente dónde estaba. Abandonó el cruce recto y giró en diagonal, buscando la zona poco profunda que a los propios cocodrilos menos les gustaba disputar. Era una apuesta arriesgada, porque el agua baja facilitaba sus patas, pero también entregaba mejor todo su cuerpo a las emboscadas. Otra silueta cortó la corriente frente a él, esta vez más grande, más pesada, antigua como las propias mareas de aquel lugar. El tigre frenó por un instante y eligió lo imposible: avanzar contra el depredador antes de que el depredador definiera el ángulo del ataque. Con las patas delanteras, golpeó el agua por encima de la cabeza del cocodrilo, cegándolo por un segundo con barro, espuma y choque. Fue poco tiempo, pero suficiente para escapar del alineamiento mortal de la mandíbula. Solo que la corriente no perdonaba las acrobacias. En el giro, su cuerpo perdió tracción y fue arrastrado río abajo durante varios metros. Se golpeó contra un tronco sumergido con el hombro derecho, y por un segundo el mundo se convirtió en agua, dolor y barro. Cuando su cabeza volvió a la superficie, el río parecía más grande, más ancho, y la orilla segura estaba todavía más lejos. Fue en ese momento cuando comprendió la peor verdad. Aquello no era un ataque aislado, era una prueba de resistencia. Los cocodrilos no necesitaban derribarlo de una vez,
Bastaba con cansarlo hasta que sus músculos dejaran de responder. Bajó el cuerpo para ahorrar energía y empezó a cortar la corriente de lado, usando menos pánico y más técnica. Era un nadador poderoso, pero hasta los poderosos empiezan a fallar cuando el agua carga al mismo tiempo peso, sangre y miedo. En la orilla izquierda apareció un banco de barro elevado, demasiado pequeño para llamarlo refugio, lo bastante grande para convertirse en una oportunidad. Avanzó hacia allí con todo lo que aún tenía, y el río respondió acelerándose alrededor de sus costillas. Un cocodrilo surgió a su derecha, casi entero fuera del agua, con el cuerpo espeso de quien ya había vencido muchas travesías ajenas. Esta vez no hubo desvío. El tigre metió el hombro en el impacto y golpeó la cabeza del reptil con la pata abierta. El golpe no venció al cocodrilo, pero desordenó su puntería, y en un río así, una puntería equivocada puede decidirlo todo. Alcanzó el banco de barro, deslizándose más de lo que subía, arrastrando el peso de su propio cuerpo como quien sale de una pesadilla viscosa. Por un segundo, solo por un segundo, pareció estar a salvo. Entonces, el barro bajo él se movió. No era una isla firme, sino una lengua de sedimento suspendida sobre un canal oculto por la marea. La mitad del borde se desplomó con él todavía encima, y el felino saltó en la última fracción de tiempo que le quedaba. Las mandíbulas surgieron exactamente donde habría estado si hubiera dudado un latido más. Ahora lo entendía. Los cocodrilos no protegían solo el río, sino también sus falsas salidas. Herido, empapado y respirando en ráfagas cortas, buscó el siguiente error del entorno antes de que el entorno encontrara el suyo. Delante de él, troncos viejos se habían acumulado entre raíces, formando un puente roto de madera muerta sobre un tramo de agua más estrecho. No era una ruta segura, era apenas una ruta menos predecible. Avanzó sobre la madera resbaladiza, sintiendo crujir cada fibra podrida bajo el peso de un cuerpo hecho para tierra firme. Debajo de él, sombras gruesas se recolocaban acompañando cada paso. En medio del paso, uno de los troncos giró. La pata delantera resbaló, el pecho se hundió, y por un instante, la mitad del tigre volvió a pertenecer al río. Una mandíbula se cerró sobre el vacío bajo su cuello por centímetros. Con un impulso violento de las patas, se lanzó hacia adelante y cayó del otro lado del cruce, pesado, torcido, vivo. La orilla lo recibió sin gentileza. Raíces, espinas y ramas bajas transformaron la fuga en una carrera corta de pura agresión. Pero al menos allí, el agua ya no decidía el ritmo de la lucha. Miró hacia atrás y vio cabezas surgiendo junto a la orilla, alineadas como piedras antiguas dotadas de hambre. Ninguno de ellos avanzó fuera del agua. Aquello no era miedo. Era certeza de que el río tendría otra oportunidad más temprano o más tarde, porque del otro lado de aquella selva inundada había otro canal, luego otro y luego otro, hasta el corazón del delta. Sobrevivir a un río no significaba vencer al territorio, solo significaba ganar más tiempo dentro de él. El sol subió más alto, y con él llegaron las moscas, el calor en las heridas y la sed imposible de matar con agua salada. Necesitaba sombra, agua menos amarga y algunos minutos sin ser rastreado por escamas o por otro tigre. Encontró un tramo de tierra más alta cubierto de helechos y allí se echó sin echarse por completo, listo para levantarse ante cualquier crujido. Su costado subía en movimientos rápidos y la cicatriz nueva en la pata latía como una segunda boca abierta. A su alrededor, el manglar parecía inmóvil, pero bajo aquella inmovilidad siempre había algún pequeño sonido de agua cambiando de lugar. Fue en ese descanso incompleto cuando oyó, a lo lejos, el rugido de otro macho, grave, largo, territorial, demasiado cerca para ignorarlo, demasiado lejos para enfrentarlo en ese estado.
La selva no le ofrecía cura, solo prioridades: evitar al rival, ahorrar energía y no volver al agua abierta antes de la noche. Se internó más en el manglar, donde las raíces se cerraban como barrotes y la luz llegaba en tiras finas sobre el lodo. Allí, cazar sería difícil. Ser cazado también. Durante algunas decenas de metros, por fin caminó sin oír el agua junto a su cuerpo. Pero el delta nunca mantiene sus promesas por mucho tiempo. La tierra firme terminó de golpe en un claro inundado por la marea baja, superficial en apariencia, traicionero en el olor. No era un río ancho como el primero, sino un campo de canales ocultos bajo una lámina de agua marrón. Ese tipo de lugar no permitía nadar ni correr. Obligaba a escoger cada pata como si cada pata pudiera ser la última. Avanzó despacio, sintiendo el fondo, midiendo distancias, usando la cola como contrapeso natural. Las garzas delante de él retrocedieron sin alboroto. Algo en ellas sabía lo que la superficie todavía escondía. De pronto, una franja del suelo se hundió entera a su lado, revelando un surco profundo lleno de agua negra. Allá abajo, una cola gruesa se movió. El tigre giró antes de que ocurriera el ataque y saltó 2 metros hacia la izquierda, cayendo sobre un tramo más firme por pura lectura del terreno. La mandíbula explotó desde el suelo líquido con un retraso mínimo, cerrándose en un chorro de barro que golpeó su vientre y su pecho. Ese nuevo enemigo era más pequeño que el gigante del primer río, pero más peligroso allí, en aquel tablero estrecho donde equivocarse en el suelo era equivocarse en la vida. Retrocedió hacia una franja de raíces salientes y las usó como pasarela natural, avanzando por encima del lodo donde podía. Desde aquella altura improvisada, veía mejor las grietas en la tierra y las líneas de agua que delataban movimiento bajo el barro. Fue una ventaja breve, pero suficiente para llevarlo hasta el borde de una ensenada más profunda, escondida detrás de los juncos. Allí había agua menos turbia, casi sin corriente, y huellas recientes de ciervos en la orilla opuesta. Por primera vez desde el ataque, vio la posibilidad de algo más que sobrevivir: cazar. Pero toda oportunidad en aquel delta cobraba un precio oculto. El tigre se agachó entre pastos empapados y esperó, inmóvil, dejando que su propio dolor se enfriara hasta volverse silencio. Un ciervo joven apareció en la orilla opuesta, cauteloso, delgado, bajando a beber como si no hubiera suficientes dientes en el mundo. El depredador herido midió la distancia. El reptil oculto midió la misma. En aquel instante, toda la orilla parecía un gatillo. El ciervo bajó más la cabeza, el cocodrilo se movió primero, y el tigre respondió en el mismo latido, saltando desde la vegetación no hacia la presa, sino hacia el caos. El ciervo escapó por un lado, el cocodrilo falló por centímetros, el tigre cayó sobre agua y barro sin premio alguno, pero la caída lo dejó demasiado cerca del reptil, lo bastante cerca para que la pelea se volviera inevitable. El cocodrilo giró con una rapidez sorprendente para su tamaño, intentando alinear el costado del cuerpo y arrastrarlo de vuelta al agua. El tigre avanzó hacia la cabeza, donde la distancia era menor, y el peso de sus patas podía valer más que las mandíbulas. El primer golpe acertó de lleno en el hocico con una violencia seca. El segundo llegó antes de que el reptil retrocediera, y por un segundo la cabeza escamosa se hundió de lado en el barro. Pero los cocodrilos no necesitan un equilibrio elegante para vencer, solo necesitan una abertura. La cola llegó como un tronco vivo y golpeó las costillas del tigre con fuerza suficiente para arrancarlo del suelo. Cayó duro, jadeando, y el mundo entero se apretó por dentro como si el aire se hubiera vuelto piedra. El cocodrilo avanzó arrastrándose, corto, pesado, directo hacia la pata herida. Fue entonces cuando el tigre tomó la decisión más salvaje de toda la travesía.
en vez de retroceder, lanzó el cuello hacia adelante. Sus dientes encontraron la piel gruesa por encima del ojo del cocodrilo, en un punto demasiado pequeño para parecer decisivo. Pero el dolor en los ojos cambia cualquier batalla. El reptil torció el cuerpo para girar, y el tigre soltó en el instante exacto antes de ser arrastrado hacia la rotación mortal. Libre por un segundo, saltó hacia atrás y alcanzó una raíz alta como quien agarra el último borde del mundo. El cocodrilo permaneció en la orilla del agua, herido, furioso, incapaz de subir por la inclinación sin perder ventaja. Ninguno de los dos había vencido de verdad, pero uno de ellos todavía podía subir. El otro no. Se alejó cojeando por la elevación, con el costado latiendo y la certeza amarga de que el hambre todavía lo acompañaba. La tarde cayó despacio sobre el delta, y los colores del manglar se oscurecieron hasta parecer hechos de óxido, sangre y agua vieja. En el crepúsculo, el territorio cambiaba de dueño por minutos. Las aves se recogían, los ciervos se escondían y los reptiles empezaban a sentirse más seguros. Para el tigre, la noche era una ventaja parcial. Para un cuerpo herido, también era un riesgo doble. Necesitaba comer antes de que el frío húmedo drenara el resto de fuerza que todavía le quedaba. Fue entonces cuando el viento trajo un olor nuevo, fuerte, vivo, imprudente. Jabalí. Jabalí significaba carne, grasa y energía. También significaba colmillos, peso y una lucha en mal terreno. Siguió el rastro hasta una zona abierta por una antigua marea, donde el suelo firme estaba quebrado por charcos y raíces retorcidas. En el centro, un gran jabalí removía la tierra buscando raíces y cangrejos, ajeno al observador que ya lo medía en silencio. El tigre se agachó todo lo que el dolor le permitió y empezó a cerrar la distancia en semicírculo. La costilla golpeada protestaba con cada paso, recordándole que las emboscadas perfectas rara vez pertenecen a los animales heridos. Aún así, llegó lo bastante cerca para oír respirar al jabalí. El ataque llegó como un rayo oscuro entre raíces. Pero el jabalí era lo bastante viejo como para desconfiar del silencio, y giró en el último instante con los colmillos al frente. El impacto fue feo, corto y casi frontal. Una masa de músculos contra otra en un terreno que no favorecía la elegancia. El colmillo del jabalí rasgó apenas la piel del hombro, pero la garra del tigre encontró el cuello. El jabalí intentó huir en una línea torcida, arrastrando al depredador durante varios metros y quebrando ramas bajo su propio pánico. Fue allí donde la fuerza del felino finalmente venció el desequilibrio de su cuerpo cansado. En un último esfuerzo, clavó los dientes y sostuvo hasta que el suelo dejó de temblar bajo ambos. Después, llegó el silencio espeso de toda victoria que cuesta demasiado para parecer triunfo. Comió allí mismo, rápido y atento, sabiendo que la sangre fresca en el manglar es un anuncio para todos los vecinos equivocados. Y el anuncio fue escuchado. Desde la oscuridad, el rugido del otro macho volvió, ahora más cerca, atraído por el olor de la carne y de la debilidad. Tenía comida, pero no tenía tiempo para defenderla. Arrastró el pedazo que pudo y abandonó el resto, eligiendo la vida antes que el orgullo. Subió a un enredo de raíces altas, donde el cuerpo más grande de otro tigre tendría dificultad para atacar de frente. Desde arriba oyó pasos pesados dando vueltas abajo, sin mostrar nunca al dueño por completo. El rival estaba allí, grande, paciente, probando el olor, el viento y el coraje del intruso herido. En los canales cercanos, los cocodrilos también seguían despiertos, atraídos por los restos y por el movimiento constante. Masticó poco, descansó menos todavía y atravesó la primera mitad de la noche como una antorcha cansada rodeada de agua oscura. Cuando la marea empezó a cambiar, el sonido de todo el delta cambió con ella.
El banco donde estaba dejaría de ser una fortaleza antes del amanecer. Si se quedaba, quedaría aislado entre un rival en tierra y cocodrilos en el agua. Bajó antes de que la marea eligiera por él. La selva que tenía delante era más oscura, más cerrada y por eso mismo mejor para desaparecer. El rival lo siguió durante un trecho, pero sin prisa. Los machos experimentados saben que un herido termina entregándose al terreno tarde o temprano, solo que el herido todavía conservaba una última virtud. Conocía la urgencia mejor que el orgullo. A lo lejos apareció un tramo de tierra más alta, coronado por árboles más grandes y con poca agua visible entre las raíces. Para llegar hasta allí, sin embargo, había un último canal, estrecho, oscuro y rápido por la marea creciente. No había puente, no había vuelta atrás, y detrás de él, el rival ya volvía inútil cualquier retirada. Ese era el momento en que los sobrevivientes dejan de buscar opciones y eligen el riesgo menos letal. Retrocedió 2 pasos, calculó la distancia y lanzó el cuerpo en el salto más importante de la noche. La parte delantera alcanzó la orilla, la trasera no. La corriente tiró de la mitad inferior de su cuerpo hacia atrás, justo cuando la superficie se abrió bajo él. El cocodrilo mordió el vacío de pelo y barro por una fracción mínima, rozando la pata que ya cargaba cicatriz suficiente para 2 vidas. Con el pecho aplastando la orilla, el tigre sacó todo lo que le quedaba de fuerza de la columna, de los hombros y del instinto. Y subió. Desde el canal, la mandíbula volvió a cerrarse, demasiado tarde. Desde la orilla de atrás, el rival se detuvo. Aquella elevación seca no era el centro del delta ni un reino conquistado. Era apenas un pedazo de mundo donde podía seguir respirando. Y a veces, en la naturaleza, seguir respirando es la única forma verdadera de victoria. El cielo empezó a aclararse otra vez, muy despacio, y la noche fue cediendo espacio a un azul pálido sobre raíces y canales. Cuando por fin se levantó, el cuerpo parecía más viejo, más pesado y aún así peligrosamente entero. Las heridas se secaban en costras oscuras, la costilla dolía, la pata trasera fallaba por momentos, pero los ojos todavía llevaban la misma orden silenciosa: seguir. Debajo de la elevación, el río de los cocodrilos seguía corriendo, indiferente, como si nada hubiera ocurrido. Pero sí había ocurrido. Un tigre había entrado en el río de los cocodrilos, había enfrentado lo que vivía bajo el agua, lo que lo esperaba en el barro y lo que lo rondaba en la selva. Y aunque no saliera de allí con nada más que un día extra, se iba con la única prueba que importa a los salvajes: seguía en pie. No porque fuera invencible, sino porque en aquel lugar donde todo mordía, arrastraba, cercaba o esperaba, se negó a ofrecer el último error.